Nɔvi lɔlɔtɔwo le Togonyigba dzi, eʋegbeselawo katã megado gbe na mi egbea ke. Eye na bɔkɔɔ na mi. Aƒetɔ ƒe yayra siwo le ŋkeke ya me la nanye mia dometɔ ɖe sia ɖe ƒe eh, domenyinu le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃wo, eŋua le kekem, eza le dodom. Mawu ya enye Mawu le eɖokui si le yeƒe nuwɔnawo katã me eye nu siwo katã wòwɔ la, wonyo, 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 wonyo. Eya ye le akpɔ be Mawu nyo eye wòwɔ míawo hã be mínyo na ye. Ne nyo na wo nasu mía si le míaƒe eh, agbeŋkekewo katã me hetsɔe ɖe mavɔmavɔ hã le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ke migale to ɖo miaƒe dɔtsɔla kple miaƒe Mawu ƒe gbetakpɔla si ke wòdɔ ɖe mia gbɔ koko bena yeƒe gbe ke gaɖi la nanye egbeɖiɖi ke he wò hã la xɔ eye la xɔe de me bena ne to wɔ eƒe dɔ le agbe si ke Mawu tsɔ na wo la me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ye menya be ele klalo be yese la yeaxɔe eye akɔe de me eye de me la atsi eƒe ku eye wòanye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kple wò ametia hã ƒe vovokpɔkpɔ va kpe ɖo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Megblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me zi geɖe la be Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔa dzi ye nu sia nu kpɔa wɔwɔ le. Ame aɖeke megaflu mi o. Elabe ame siwo le enuwo trɔm gbe nyama la, wonya be yewo ŋutɔ mele yi ge ɖe eme o. Ke xexeme nu su yewo si vɔ. Ta wokpɔ be wòatrɔ miawo hã ƒe susu ne miawo hã miatra ɖe le mɔ nyuia dzi. Mègase woƒe gbe o, se Aƒetɔ ƒe gbe boŋ. Esi kema Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ la kplɔ la ta. Nɔvi ke egbe míaƒe tanya le gbɔgblɔ na mí bena dzimetɔtrɔ vavã si nye Mawu vi ƒe agbenɔnɔ. Dzimetɔtrɔ vavã si ke wɔa ame ye wonye Mawu vi ye wonɔa agbe na Mawu la ye nye míaƒe egbe ƒe nyanyui si ke Aƒetɔ gatsɔ na míawo katã be míagaxɔe de eme ne naɖe vi na mí geɖe. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nya la gbɔgblɔ bena dzimetɔtrɔ vavã si wɔa ame ye wonɔa agbe abe Mawu viwo ene. Dzimetɔtrɔ vavã si ke wɔa ame ye wonɔa agbe abe Mawu viwo ene, Mawu vi vavãwo ene. Dzimetɔtrɔ ɖe li ke wɔa ame ye ame trɔa zu Mawu vi vavãtɔ ye wonɔa agbe na Mawu. Dzimetɔtrɔ ƒomevi kae nye ya o? Ye woyɔ be dzimetɔtrɔ vavã si ke wotrɔna ɖe Mawu ŋu. Haleluya. Nɔvinyewo, ke míaxlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ etame nyi kpukpui wuiene me. Afi ma míaxlẽ le bena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo míaʋu Biblia ke nye Mawu ƒe nya la. Ele gbɔgblɔ na mí le Romatɔwo ƒe agbalẽ etame nyi kpukpui wuienea me be leke o. Ame ɖe la tɔ xlẽ nam le afi ma ke xlẽ ne Mawu ɖeɖe gɔme nɔ. Ale ebe elabena ame si ame ale si nu Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, woawoe woawoe woawo la Mawu viwo wonye. Ame ale si nu Mawu ƒe gbɔgbɔ la kplɔna la, Mawu viwo wonye. Ke ame kawoe nye Mawu viwo? Míagblɔ fifi wo mahã. Ame siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ ke nye gbɔgbɔ triakɔ, gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔna la, woawoe nye Mawu ƒe viwo. Nɔvinye, biabiae nye be èɖe asi le ɖokuiwò ŋu alo ètrɔ dzime vavã bena Mawu ƒe gbɔgbɔ triakɔ ke nye kɔkɔe ma nakplɔ ye ne woyɔ be Mawu vi mahã. Elabe nya le gbɔgblɔ na mí le fiya nyuie ɖe bena. Elabena ame ale si nu Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, woawo la Mawu viwo wonye. Mawu ƒe gbɔgbɔ ye le akplɔ hafi anye Mawu ƒe vi. Leke nàwɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ ate ŋu kplɔ wò ne mètrɔ edzi me bena Mawu xɔ wò dzi tsɔ wɔ nɔƒe na eɖokui o mahã? Dzimetɔtrɔ gɔme nye be Mawu di be yeawɔ dzi yeye kple nuka o? Susu yeye na wò. Ye ta be aɖo la trɔ dzime. Ne etrɔ dzime ko wò hã wò susu hã la trɔ. Eye gama me la Mawu ƒe gbɔgbɔ Mawu ke nye gbɔgbɔ la ala kpɔ nɔƒe le ewo amea me. Nɔvinye, míase gɔme me la kuku sia te gbe ɖe edzi be gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe emɔfiafia ame alo eƒe amekpɔkplɔ la nye dzesi si ɖea Mawu ƒe vi nyenye gɔme fiana. Be wonana to kpɔ be nènye Mawu vi alo ŋutɔ nànya le ɖokuiwò be Mawu vi yenye la, Mawu ƒe gbɔgbɔe ɖo la kplɔ wò. Nya ma ye kpukpuia le gbɔgbɔ na mí ma. Kpukpuia te gbe ɖe edzi na mí nenema be Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe enu ƒe mɔfiafia ame. Mawu ƒe gbɔgbɔe la fia mɔ azɔ. Alo eƒe ame eƒe amemenɔnɔ alo eƒe amekpɔkplɔ ye le akplɔ wò ye le be dzesi ma le adze le ŋutiwò abe Mawu vi nènye ene. Si dia vovototo xɔsetɔ siwo zɔna le toɖoɖo me tsɔ wu be woazɔ to ŋutilãme ƒe nɔnɔmewo me alo ƒe dɔwɔwɔwo me. Nɔvinye, eɖo la se nu ɖe gɔme le fi ya eye wòle vevie be mía katã míase gɔme bena ame ke woatɔ yɔ be Mawu vi la ye nye ame si ke Mawua ŋutɔ ke nye gbɔgbɔ la le kpɔkplɔm. Eye ne be Mawu ƒe gbɔgbɔa le kplɔ nu la, ala kplɔ le ememe kaka do ɖe gota. Bena wò agbe gotanɔnɔtɔa la asɔ kple gbɔgbɔmetɔa hã. Ye woyɔa be agbe nyui nɔnɔ. Agbe si ke ɖu nuvɔ̃ dzi. Mawu ƒe gbɔgbɔ ye ɖua nuvɔ̃ dzi. Eye màgakpɔ ɖokuiwò be nye nuvɔ̃wɔla o, elabe menye wòe gale agbe le ɖokuiwò si o. Mawu ƒe agbe, Mawu ƒe gbɔgbɔ ke nye ye ŋutɔ ƒe nyenye la, ye va xɔ eme wònɔ. Eya ta wole yɔ be Mawu vi ɖo. Eya ta wole yɔ mí be Mawu ƒe vi ɖo. Menye tsɛtsi ke ne yina ye o. Menye eh, pastor ke ne nye ye o. Menye prophète ke gbɔ be nye ye o. Menye eya ƒe keme o docteur do la loi ke ne be nye ye o. Alo be tsɔtsi xɔ gbogbo ye me nya gblɔ mi le o. Alo amewo ɖe ƒe tsɔtsi me gbogbo ƒe nya gblɔ mi le o. Biabia nye be ame siwo le tsɔtsi xɔa me na o ye be nye pastor ɖe gbɔgbɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ le wo kplɔma. Wò ŋutɔ ɖe Mawu ƒe gbɔgbɔ le kplɔ nua. Mawu ƒe gbɔgbɔe kplɔ ame yɔ be eyɔ ame be Mawu ƒe viwo. Enye Mawu vi ma. Ŋutɔ la ɖo ti ne Mawu ƒe enya si ke wòle bia nu le gaƒoƒo ya me. Nɔvinye, mi ɖo la se nu ɖe gɔme nyuie bena ate ŋu wu nu vɔ faa ewo amegbetɔ. Ame ka tɔ wu nu vɔ? Ame ke le zɔzɔm le, le gbɔgbɔ la nu ye. Nu vɔ̃ wuwu to gbɔgbɔ, gbɔgbɔ me. Si gɔme ye nye be ame nazɔ to gbɔgbɔ la ƒe mɔfiafia alo gbɔgbɔ la ƒe amekpɔkplɔ me. Ye koe atɔ wu atɔ ɖu nu vɔ̃ dzi. Ye koe nu vɔ̃ ke doa ƒo ɖe ŋutilã la magakpɔ ŋusẽ ɖe dziwò ke o. Elabe ŋusẽ ke le gbɔgbɔ ke nye Mawu si la, le Mawu me la, eɖua ŋutilã ƒe dzodzrowo katã kewo kplɔa ame ya ɖe ku me la me. Haleluya. Nɔvinye, abe leke Biblia he na mi le kpukpui Romatɔwo ƒe agbalẽ ta eme nyi kpukpui ame wo ene ame nea. Ne mi yi ɖe kpukpui woetɔ ame le dzi vi ɖea, nya ka ele gbɔgbɔ na mi be leke o. Mía katã míaxlẽe ɖe du. Kpukpui wuietɔ̃ abe leke o. Haleluya. Kpukpui wuietɔ̃ gbɔgbɔ le mi bena. Amen. Haleluya. Biblia me mele kpɔm le lo. Aha. Ebe elabena ne mienɔa agbe le ŋutilã nu la, miele miele kuku mie miele kuku ge. Ke ne mie mietsɔa gbɔgbɔ wua ŋutilã ƒe enuwɔwɔwo la, miakpɔ agbe. Haleluya. Ne minɔ agbe le ŋutilã nu la, eku ye ma. Vɔ ne minɔ agbe ɖe gbɔgbɔa nu la, agbe ye wònye. Elabe ne mienɔ agbe le ŋutilã nu la, miele kuku ge. Ke ne mietsɔa gbɔgbɔ wɔa ŋutilã ƒe nuwɔwɔwo la, miakpɔ agbe. Elabena ame ale si nu Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna la, woawo la Mawu viwo nye. Haleluya. Eya ta mato nɔ bena nɔvinye. Nase gɔme bena alo atɔ atɔ ɖu nuvɔ dzi to gbɔgbɔ la ƒe eh, to gbɔgbɔ la ƒe agbenɔnɔ me. Nɔvinye, elabe kpukpui sia le gbetɔ ɖe dzi na mi be leke o. Gbã la kpukpuia kpukpui woe nia gblɔ be Abe leke Paulo tsɔe na mí be míanya míase gɔme alo tsɔ etsɔ ɖo anyi be míase gɔme la, etsɔ kpukpui wuietɔ̃lia tɔ gblɔ be ne mienɔa agbe ɖe ŋutilã nu la, miaku. Gake ne miewu ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo to gbɔgbɔ la me la, mianɔ agbe. Enuvɔ̃ dzi ɖuɖu, enuvɔ̃ dzi ɖuɖu ƒe agbenɔnɔ. Nuvɔ̃ dzi ɖuɖu to gbɔgbɔ la me. Gbɔgbɔ la me koe atɔ ɖu nuvɔ̃ la dzi le. Agbenɔnɔ le gbɔgbɔ la me. Ke woyɔ ame be Mawu vi la, yi le na be atɔ ɖu nuvɔ̃ dzi. Etɔ gblɔ be nuvɔ̃ dzi ɖuɖu to gbɔgbɔ la me. Si gɔme to gbɔgbɔ la ƒe mɔfiame nu la, atɔ ɖu enuvɔ̃ dzi ɣesiaɣi. Eya ta nɔvinye, wu enuvɔ̃ wu nuvɔ̃, wu nuvɔ̃. Ne menye nenema o la, anye nuvɔ̃ ava wu wò. Si ke gɔme nye be nàwu nuvɔ̃ to gbɔgbɔ la me nɔnɔ me. Ke menye nenema o la, enuvɔ̃ la ava wu wò ya to ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo me. Nɔvinye, ese gɔmea? Ke mi ɖe dzi ge loo. Mawu ne nɔ kplo be nase gɔ akpa akpa gbãtɔ ya gɔme. Ne bia gadzi be gbɔgbɔ Mawu gbɔgbɔ ye be ame sia ame si ke sɔme sɔme gbɔgbɔ ƒe ya tɔ me. Eya ta be ame kewo Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔ ɖe la, yawoe nye Mawu ƒe viwo loo. Eye ame siwo Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔ ɖe la, Womenɔa nu vɔ̃ o. Mawu ƒe gbɔgbɔ wu nu vɔ̃ le wo me. Mawu ɖe yi ɖe wobe ese gɔme o. Mía dzi ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.